Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Halo teman-teman semua. Nah, alhamdulillah hari ini Muhdor udah ceria lagi. Dia udah sembuh dari batuknya ya. Kemarin itu sempat khawatir banget karena batuknya itu lama ya, lumayan lama dari sebelum lebaran itu ya, sekitar sebulan lebih gitu ya. Cuma memang di sini itu memang lagi musim batuk ya sebenarnya. Bukan cuma Muhdor doang, tapi yang lain juga teman-temannya pada kena batuk seperti ini ya, batuknya lama. Bahkan mereka juga ada yang dibawa periksa udah 4 kali masih belum juga reda gitu. Tapi alhamdulillah pas udah waktunya gitu ya, sekitar sebulan lebih atau 2 bulan, mereka semuanya udah pada membaik ya batuknya. Nah, namun kemarin itu karena ayah Muhdor ini sempat khawatir gitu ya, karena batuknya itu memang disertai muntah dan juga lama gitu ya, jadi kayak nggak tega gitu. Sebenarnya udah mulai membaik waktu itu ya, tapi dia penasaran pengen diperiksa. Nah, ketika dibawa periksa, nah di sana disuruh ronsen, dan hasil ronsennya itu kata dokternya ini kena paru-parunya gitu. Tapi dokternya itu kayak belum terlalu yakin itu, dia juga kayak masih ragu itu. Cuma mungkin karena di hasil ronsenannya itu ada bercak-bercak kayak hitam apa gitu di paru-paru, mungkin itu yang disangkanya paru-parunya kena gitu ya. Tapi bisa jadi itu karena lagi batuk, dia posisinya mungkin saja bisa jadi itu bercak-bercak dahak atau apa gitu ya. Nah, kemudian juga setelah ronsen kontrol lagi minggu depannya. Nah, Muhdor disuruh tes darah ya teman-teman. Dia nurut banget disuruh tes darahnya, dan ternyata hasilnya itu LED-nya itu harusnya kan kalau normal itu laki-laki 10 per jam. Nah, ini dia 66 per jam ya. Tapi itu tidak, menurut saya tidak usah dikhawatirkan, terlalu khawatir. Kita berpikiran positif aja. Mungkin saja karena dia lagi batuk, jadi posisinya LED-nya itu lebih cepat ya. Tapi kalau batuknya sudah sembuh, insya Allah akan normal kembali. Nah, teman-teman, dan alhamdulillah sekarang Muhdor sudah mulai membaik ya. Sebenarnya memang ini sih ada yang bilang batuknya itu kalau belum waktunya apa ya namanya, sembuh pas sih, misalkan batuk yang 40 hari kayak gitu tuh, kalau belum 40 hari katanya belum sembuh, meskipun dia berobat juga gitu, ada yang ngomong kayak gitu. Karena memang ini tuh batuknya ya lumayan lama, sebulan lebih, ada yang sampai 2 bulan gitu ya. Nah, namun kalau kita udah ke dokter kan gak penasaran gitu ya, bila kalian khawatir atau apa kan gitu pengen diobatin, karena tentunya kita pasti akan khawatir dan cemas kalau melihat anak kita sakit ya. Nah, tapi jangan kita terlalu khawatir juga, karena kalau udah ke dokter itu pasti akan bahasanya seperti itu ya. Kita harus tetap berpikiran positif. Nah, aku punya beberapa saran dari teman aku untuk obat batuk, yaitu nih, yang pertama ada yang nyariin aku untuk menuak pakai laos ya. Laos yang dari pohonnya itu kita potong, kita tebang ya, papras, kemudian kita siapkan juga plastik, kemudian plastik itu kita ikatin ke batang yang udah dipotong itu. Kita embunkan 1 malam, nanti paginya kita ambil, dan di situ nanti akan ada airnya. Nah, air tersebut yang nanti diminumkan kepada anak kita yang sedang batuk. Bisa juga untuk orang dewasa ya. Ada juga yang menyarankan minum kunyit, ada juga yang menyarankan minum asam pakai garam, ada juga yang menyarankan minum air mentimun yang sudah air mentimun yang sudah tua gitu, yang sudah bertahun-tahun. Kan kalau orang batuk itu biasanya tidak boleh kan makan yang bergetah-getah. Nah, timun kan termasuk bergetah gitu. Tapi ini timunnya sudah bertahun-tahun gitu. Kemudian airnya
itu bisa dijadikan obat batuk. Nah, itu kata teman saya. Nah, teman-teman bisa ya mencobanya. Ada juga yang menyarankan saya untuk pakai bawang kemudian dicampur minyak telon ya. Kita usapkan ke dada, ke tenggorokan, terus ke belakang, nih di gigir nih. Seperti itu ya teman-teman. Silahkan dicoba. Semoga bermanfaat. Terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.